Siemka wszystkim. Dzisiaj sobie wytestujemy petardy Torpedo od firmy Dextrin, Diabolic Power Dextrin 10 sztuk. Certyfikat posiadany z 20 gram. FD2, klasa P1 to jest urządzenie błyskowe. Zaraz Wam pokażę, jak petardy wyglądają. Otwieramy pudełko. O, tutaj mamy właśnie naklejeczkę Pyromaniacs. Wlepkę taką można sobie nakleić, gdzie się chce, gdzie będziecie chcieli. Fajna wlepka. I tutaj mamy petardy. Pakowane są podobnie jak Thunder Master 2 El Titanium petardy, tylko że no te wiadomo, że mniejsze są, ale mają ląd też tak samo długi jak tamte El Titanium. Tutaj na pudełku macie też tak samo ten kodzik do skanu telefonu na YouTube. Możecie sobie zobaczyć test gdzie indziej. I petardy prezentują się w ten sposób. Zaraz Wam otworzę i pokażę. No tutaj też jest ląd długi, tak samo jak El Titanium, Thunder Master. Klasa P1, opóźnienie 5-10 sekund. Certyfikat. No i petardka ma 2 gramy. 2 gramy na petardę. No i zobaczymy, jaki będzie efekt. Jeśli będziecie chcieli je kupić, to w Bomba Shopie właśnie kosztują 17 zł. Jeśli będziecie robić zakupy ogólnie w Bomba Shop, wpiszcie w dodatkowe informacje kod DAROPIRO, wtedy będziecie mieć do paczki dorzucane gratisy. Także na pewno nie będziecie żałować, na pewno wrzucą kilka gratisów za ten kod. Także zobaczycie, co dostaniecie. Na pewno nie pożałujecie. A teraz zapraszam na test. Dobra, lecimy z petardami Torpedo. Na początku jedna bez niczego. Jeszcze naklejka. I lecimy z testem. Pierwsza na luzaku. Nie będzie jebnięcie niezłe. No, aż w piszczach załóż ten. Tylko że ja blisko rzucam, może dlatego. Teraz gar. O, nie zdążyłem, ale wysoko. Jak na razie najwyżej z tych wszystkich petard. I garnek gorący. Dobra, weźmiemy sobie ostatnią do trawy. I kończymy powoli testy. No tu mamy największy krater. Największa dziura dotychczas. Czyli mocna petarda. Właśnie jeśli chcecie sobie kupić takie petardy, to polecam Bomba Shop. Przy paczce wpisujcie DAROPIRO kod, przy dodatkowych informacjach dostaniecie ekstra gratisy. To by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Dzięki, do następnego razu.